Salam, selamat malam menyadi semua di dalam Yesus Kristus. Puji Tuhan sekali agi kitai ulih betemu baru malam tu inya kitai ulih segulai muji enggau nyembah nama Tuhan kelebih agi kitai ulih segulai Besampi malam tu. Terima kasih kitai ngagai Tuhan laban Tuhan meri awak ti chukup badas ngagai kitai. Nyadi sebedau kitai ngepunka gempuru kitai malam tu dulu kitai datai ngagai Tuhan nya kitai besampi. Kitai nyerahka gempuru kitai ngagai Tuhan. Naram kitai besampi. Aku mai kitai dalam sampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di surga. Tuhan, kami beterima kasih ngagai Nuan Tuhan laban kami diberi Nuan peluang sekali agi Tuhan nya muji nyembah nama Nuan Tuhan. Tuhan, malam tu Tuhan kami beterima kasih ngagai Nuan laban kami nemu Nuan Tuhan kami, Nuan Raja kami. Tuhan, malam tu kami ngemaruh kediri di mua Nuan Tuhan. Laban kami tanpa Nuan sapa meh kami Tuhan. Tang ketegal pengasih Nuan, pemanah Nuan ngagai semua kami, kami sekali agi ulih segulai muji nyembah nama Nuan Tuhan. Tuhan, kami nyerahka gempuru kami malam tu enggai jari Nuan. Awakka Nuan Tuhan ngiring gempuru kami ari pun sampai ke penembu iya Tuhan. Bala menyadi aku Tuhan, dini alai sida iya ba rumah sida iya jam ke ditu. Sida ngambi masa besampi enggau nuan, betunga enggau nuan malam tu. Nuan enggau sida iya baka ni nuan enggau aku ditu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Glory ke nama nuan. Kami nyerahka semua sampi kami di dalam nama nuan. Nuan meh Tuhan enggau Juru Selamat kami. Amen. Nyadi malam tu sebedau kitai besampi dulu kitai deka macha jaku Tuhan nyadika dasar sampi kitai malam tu. Nyadi aku deka mai kitai nya muka bup kudus kitai nya di dalam satu John pasal keempat ayat tujuh ngagai ayat ke 12 iya nya satu John pasal empat ayat tujuh ngagai ayat ke 12. Aram kitai macha kitai uh, ngambi bup kudus kitai kitai macha jaku Tuhan malam tu nyadika dasar sampi kitai malam tu. Ayat tujuh munyi tu kita pangan ke dikerindu aku Awak ke awak kitai rindu ke pangan diri laban pengerindu datai ari Allah Taala. Barang sapa rindu, iya diada ke ulih Allah Taala lalu nemu Allah Taala. Barang sapa ti enda rindu, enda nemu Allah Taala laban Allah Taala endang pengerindu. Lalu Allah Taala mandangka pengerindu Iya ke kitai laban Iya ngasuh Anak Tunggal Iya datai ke dunya, awakka kitai tau bulih pengidup ulih Iya. Tu reti pengerindu. Ukai reti nya kitai udah rinduka Allah Taala, tang Iya ti udah rinduka kitai lalu ngasuh Anak Iya datai nyadika genselan kena muai dosa kitai awakka kitai bebaik enggau Iya. Kita pangan ti dikerindu aku, enti nya gaya Allah Taala rinduka kitai, ari nya kitai patut rinduka pangan diri. Nadai siku orang udah meda Allah Taala, tang enti kitai rinduka pangan diri, Allah Taala diau besaum enggau kitai lalu pengerindu Iya nyadi chukup menyana dalam kitai. Nyadi, Betang batang kenang ti deka dibai aku ngagai kitai malam tu iya nya pengerindu Allah Taala. Pengerindu Allah Taala. Nyadi jaku Tuhan deka dipelajarka kitai malam tu iya nya pasal pengerindu Allah Taala enggau pengerindu kitai mensia. Pengerindu tu siti ari disiplin ti patut digaga tauka dichontoh kitai ari pengidup Tuhan Yesus empu ti balat amat rinduka bala murid-murid iya, lalu rinduka aku enggau kitai semua. Utai tu amat nyata menyadi dipeda kitai tauka dihasai kitai semua di dalam pengidup kitai orang ti nemu Tuhan, orang ti pechaya ke Tuhan. Laban Iya siku Allah Taala. ti pun pengasih. Laban Iya Allah Taala ti pun penelap dalam semua utai. Enti kitai meda pengerindu Iya ke bala murid Iya. Iya nerima bala murid Iya enti kitai meda. Iya enda meda pengurang pengurang pengelemi bala murid Iya tang Iya nerima bala murid Iya nitih ke pemisi bala murid-murid Iya. Iya mega nerima bala murid iya secara positif, iya nya chara terbuka. Iya nerima bala murid iya enggau sikap ti deka nulung. Lalu mega iya nerima bala murid iya enggau lemah lembut. Lalu mega iya nerima bala murid iya enggau penuh pengerobanan. Enti kitai meda jaku Tuhan dalam John pasal tiga pasal tiga ayat 16 lalu iya dia iya madah laban Allah Taala udah balat rindu ke dunya nya kebuah iya meri anak tunggal iya awak ke genap iku orang ti arap ke iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan. Nah, tu meh pengeruban Tuhan Tuhan Yesus Allah Taala kitai. Iya sanggup meri anak tunggal iya ke kitai, awak ke kitai semua tau bulih pengidup ti meruan. Nya meh pengeroban nan Allah Taala ke kitai semua menyadi au. Iya sanggup meri anak tunggal iya Yesus Kristus ke kitai semua. Nya meh Pengerindu Allah Taala ngagai kitai semua. Enti kitai meda dalam Jeremiah pasal 31 ayat 3, ko Jeremiah pasal 31 ayat 3 ditu madah, Aku ngayanka diri ari jauh orang Israel. Aku selalu rinduka kita, nya alai aku agi mengkang mandangka pengerindu ti meruan. Nah, ditu Allah Taala empu bejaku enggau Jeremiah, Aku rinduka kita enggau pengerindu ti meruan ke. Aku rinduka kita enggau pengerindu ti meruan, ko Allah Taala empu menyadi bejaku ngagai Jeremiah. Reti pengerindu Allah Taala tu bisi tuju. Bisi tuju enggau bisi reti. Dini dini bisi pengerindu dia meh bisi Allah Taala. Amen. Kesatu. Kesatu nama sifat perangai ari pengerindu Allah Taala. Nama sifat iya tauka perangai ari pengerindu Allah Taala ke kitai menyadi inya pengerindu Allah Taala meruan belama-lama iya. Laban Allah Taala penuh enggau pengerindu. Pengerindu Iya enda nemu lenyau, enda nemu pudar, enda nemu berubah. Nya meh sifat pengerindu Allah Taala kitai. Pengerindu Allah Taala mega meda enda meda bulu orang. Iya enda meda bulu au, enda meda bulu, enda meda sapa. Apakah orang nya miskin, apakah orang nya Kaya, apakah orang nya bepangkat tinggi, semua nya sama aja di mata Allah Taala kitai. Iya enda meda orang nya bisi harta ke, tang Iya meda ati kitai. Iya enda meda harta kitai, pemisi kitai, tang Iya meda ati kitai, penyerahan kitai. Nya meh utai ti uhh ngerinduka ati Tuhan kitai au. Nya kebuah Iya rinduka kitai. Allah Taala mega iya enda kala pilih kasih. Iya enda kala pilih kasih ngagai kitai au. Semua orang dikerinduka iya sama rata. Iya rinduka semua suku-suku bansa. Kitai nemu di dalam dunya tu mayuh macham suku bansa kai. Tang Tuhan enda pilih mata. Tuhan enda pilih kasih. Semua kitai di dalam dunya dikerinduka Iya magang semua bansa suku di dunya tu semua nya dikerinduka Allah Taala kitai. Laban kitai nemu pengerindu Allah Taala enda ulih disemaka kitai, enda ulih disukat kitai, enda ulih uhh disukat kitai pemanjai ni pemesai ni laban Allah Taala nya penuh enggau pengerindu. Tu meh sifat pengerindu Allah Taala menyadi. Tu meh sifat Allah Taala. Iya rinduka kitai semua. Iya kasihka kitai semua. Nya meh pengerindu Allah Taala ke kitai. Kedua, nama utai dikereja Allah Allah Taala tegal pengerindu Iya kitai? Nama utai dikereja Allah Taala? Kitai udah macha di dalam satu John pasal empat ayat semilan tadi, iya udah dibacha kitai ari pun tadi kai. Allah Taala udah meri anak tunggal Iya kai. Iya udah meri anak tunggal Iya Yesus Kristus nyelamatka kitai mensia ari semua penyalah. Iya udah nyelamatka kitai mensia ari semua dosa. Nya meh utai udah kereja Allah Taala ngagai kitai menyadi. Nya meh pengerindu Allah Taala ke kitai menyadi. Awakka semua kitai bulih pengidup ti meruan belama-lama iya sereta bebaik enggau Iya. Allah Taala mega Iya sanggup nyadi meskin awakka semua kitai nyadi kaya. Nya meh utai ti dikereja Allah Taala ke kitai menyadi. Ukai semina Kitai kaya ari segi harta benda diberi Tuhan ke kitai, tang kitai kaya ari segi pengarap kitai. Kitai kaya ari segi pengerai diberi Tuhan ke kitai. Kitai mega kaya ari segi jaku Iya. Ulih jaku Tuhan, kitai bisi pemenang. Ulih jaku Tuhan, kitai bisi pengering. Ulih jaku Tuhan, kitai bisi penaluk. Ulih jaku Tuhan, kitai bisi pengelantang ti datai ari Iya. Amen. Enti kitai meda ari pengerindu Iya, mayuh utai bukai ti udah dikereja Tuhan di dalam pengidup semua kitai kai. Enti kitai berundingka pengerindu Allah Taala menyadi endang sigi enda ulih dikira kitai enggau runding, enda ulih dikira kitai, enda ulih disema kitai enti kitai ngasaika pengasih Tuhan nya. Iya mega udah ngubah pengidup kitai. Pengidup ti lama suba nadai agi lalu diatu diberi Iya pengidup ti baru ngagai kitai. Pengidup kitai ti lama udah diambi Iya, udah diapus Iya. Tang diatu Iya meri kitai pengidup ti baru, iya nya pengidup ti chukup menyana disedia Tuhan ke kitai. Au. Mayuh macham pengawa ti nyelai, pengawa ti nyelai, pengawa ti luar biasa ti udah kereja Tuhan di dalam pengidup aku enggau kitai semua. Nama kebuah? Nama kebuah, menyadi? Laban Iya rinduka kitai semua. Nya meh kebuah Iya. Nya kebuah Iya. Laban Iya rinduka kitai semua. Ketiga, nama utai diasuh Allah Taala enda tau dikereja kitai. Aram kitai meda Bup Kudus kitai dalam Matthew pasal 22 ayat 37 enggau ayat 38. Disaut Jesus, Nuan enda tau enda rinduka Tuhan ti Allah Taala nuan enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, sereta enggau pengabis runding nuan. Tu meh pesan ti pemadu besai sereta beguna. Nah, tu meh pesan ti asuh Tuhan kereja kitai. Nama utai ku iya? Kitai mesti rinduka Tuhan enggau pengabis ati kitai, enggau pengabis semengat kitai, enggau pengabis runding kitai. Tu meh pesan ti pemadu besai sereta beguna diasuh Allah Taala kereja kitai semua. Enti kitai meda dalam Rom pasal 12, kitai muka di dalam Rom pasal 12 ayat 9 enggau 10, ko iya, Pengerindu enda tau enda enggau pengabis ati, begedi ke utai ti jai lalu bepanggai teguh ba utai ti badas, rindu ke pangan diri baka diri menyadi dalam Kristus, lalu enda tau enda bebasa ke pangan diri. Jaku Tuhan ba Rom pasal 12 ayat semilan enggau ayat sepuluh tu ampir sama. Ampir sama enggau ba Matthew pasal 22 ayat 37 enggau ayat 38 tadi. Nama iya ngasuh kitai pengerindu enda tau enda enggau pengabis ati, ku iya. Pengerindu kitai ngagai Iya pia mega pengerindu kitai ngagai pangan diri mesti enggau ikhlas sereta jujur. Reti nya nadai ruang mimit alai tempat kitai tauka nadai ruang mimit utai ti enda bendar iya nya nadai bisi pengerindu ti pura-pura. Kitai nemu nama pengerindu ti pura-pura? Pengerindu ti pura-pura iya nya ba depan kitai iya manah tang di belakang kitai iya lain. Nya meh disebut orang iya nya pengerindu pura-pura. Semua kitai nemu kai. Enti kitai meda di dalam satu Korintus pasal 13 ayat 4 ngagai 7 mega madah ngagai kitai jaku Tuhan tu ngagai kitai iya madah pengerindu nya pengeliat enggau penelap. Iya ukai ti kepapas tauka temegah tauka sumbung. Pengerindu nya ukai perangai ti jai tauka rangka tauka jampat ringat. Pengerindu enda ngitung penyai. Pengerindu ukai gaga ke utai ti jai, tang gaga ke utai ti bendar. Pengerindu nya tan dalam semua utai ti nyadi, arap ke semua utai, ngadang semua utai, liat ati sereta mujur ngereja utai. Ditu Rasul Paul nerangka reti pengerindu ti bendar ngagai kitai. Nama ku iya? Pengeliat, penelap, ukai ati ti kepapas, temegah tauka sumbung, sereta perangai ti jai, tauka rangka tauka jampat ringat. Tu meh pengerindu ti bendar menyadi. Tan di dalam semua utai ti nyadi sereta mujur ngereja semua utai. Kitai pulai ngagai jaku Tuhan ba Rom pasal 12 ayat 9 enggau 10 tadi au. Kitai pulai ngagai Rom pasal 12 ayat 9 enggau 10 tadi. Enti kitai meda dalam ayat 9b iya madah dia enti kitai macha iya begedi ke utai ti jai ke. Begedi ke utai ti jai. Tu siti pesan ngagai Semua orang-orang Kristian, orang-orang ti pechaya ke Tuhan Yesus, iya ngasuh iya enda ngasuh kitai iya ngasuh kitai begedi ke utai ti jai. Iya nya begedi ke utai ti jai ko iya anang ngereja penyai tang ngelengka ke penyai. Reti jaku begedi iya nya benchi enggai agi ngereja pengawa ti jai. Iya nya benchi ke dosa sereta ngesai ke semua dosa ti agi merekuh pengidup kitai. Enti kitai meda ayat 9c mega ku iya dia, bepegai teguh ba utai ti badas. Bepegai teguh ba utai ti badas. Bepegai teguh reti nya enda rarat, enda tebelengka ngapa, enda lalu bepegai rat ba pengarap ti tegap. Nulak semua penyai enggau naka pemendar ngeleka ngelengka ke semua pengawa ti jai. Nya meh utai dipadah ke tu kitai mesti bepegai teguh ba utai ti badas au. Nya utai diasuh Tuhan dikereja kitai menyadi. Lalu iya mega ngasuh kitai bepegai teguh ba utai ti badas iya nya ngerinduka ati Tuhan. Ngerinduka ati Tuhan. Ti kitai meda ba ayat 10b dia, iya nya bebasaka diri sama diri. Bebasaka diri sama diri. Di dalam Bup Kudus selalu madahka kitai, kitai orang Kristian ti selalu macha Bup Kudus, macha Bup Kudus au. Ukai semina kitai macha aja tang kitai uhh ngereja iya. Iya ngasuh kitai bebasaka diri sama diri. Tauka ngagai bala anak kitai, kitai diasuh bebasaka apai indai ngagai semua bala anak-anak kitai, sida diasuh ke bebasaka apai enggau indai. Ngagai kitai ke bini mega, kitai diasuh nundukka laki kitai baka kitai ke nundukka Tuhan tau. Ngagai kitai ke apai indai mega, kitai diasuh anang ngaga pengawa ti ngasuh bala anak kitai ringat. Au, tu mih siti pesan ti diasuh Tuhan kereja kitai sebagai apai indai, sebagai laki bini. enggau bala anak-anak kitai au. Laban tu siti tanda. Siti tanda kitai bebasa ke diri sama diri sereta rindu ke pangan diri. Enti kitai meda ayat sepuluh dia au. Laban iya ditu ngasuh kitai iya nya bebasa ke sama diri. Ke pengujung iya, ke pengujung iya iya nya pemesai ni pengerindu Nuan aku ngagai Allah Taala. Pemesai ni menyadi. Aku enda nemu pemesai ni, penalam ni pengerindu kitai ke Tuhan. Kitai pun enda nemu. Semina Tuhan aja ti nemu. Kita enda nemu. Aku enda nemu mesai ni pengerindu kita ngagai Tuhan. Aku enda nemu tang semina Tuhan aja ti nemu nama utai ti bisi dalam ati kitai. Ti utai ti tau utai ti penting amat dikereja kitai menyadi nya kitai patut ngasai pengerindu Tuhan nya bisi diau di dalam pengidup kitai, diau di dalam ati kitai, ukai di luar pengidup kitai tang asuh meh Tuhan nya merintah ati runding pengidup kitai. Ukai semina pengerindu iya aja, kitai patut ngasuh Roh Kudus iya bepalan ba pengidup kitai lalu Ngengkahka Allah Taala nya numur satu di dalam pengidup kitai, di dalam ruang bilik kitai, di dalam semua utai. Kitai patut ngengkahka Tuhan kitai iya nya numur satu di dalam pengidup kitai menyadi. Nya baru kitai ngasai pengerindu Tuhan nya chukup menyana diasaika kitai. Lalu kitai nadai ngasai utai ti timpang di dalam pengarap kitai. Laban kitai semina ngandalka Tuhan siku aja di dalam pengarap kitai, di dalam semua utai. Nya alai menyadi semua, enti kitai deka nemu baka ni utai tau nyadi amat, amat nyata di dalam pengarap enggau pengidup kitai. Ari kontek, ari jaku Tuhan pasal pengerindu tu tau ditemu kitai di dalam baka ni kaul kitai rapat enggau Tuhan. Baka ni kaul kitai enggau pangan diri sama diri au. Enti kitai meda. Nyadi jaku Tuhan dibai aku nyadika dasar sampi kitai malam tu nangka tu aja. Sebedau kitai besampi, aku enda madahka kitai pekara sampi iya nya baka biasa. Kitai besampi ni utai ke bisi di dalam ati kitai, ni ke bisi nyadi pegumulan kitai, kitai besampi enggau bebas nitihka Roh Kudus Tuhan. Kitai bebas besampi. Kitai enda tetekul enggau utai ke bukai tang kitai bebas besampi ngagai Tuhan, madahka Tuhan, berandau enggau Tuhan nama bisi utai dalam ati kitai, nama utai ke nanggul pengidup kitai, kitai bebas ngagai Tuhan malam tu kitai besampi ba ruang bilik kitai empu au. Nama utai ke bisi dalam ati nuan padah ngagai Tuhan menyadi laban kitai nemu Tuhan kitai ti pun pengerindu, Tuhan kitai ti pun pengasih. Tuhan kitai ti pun semua utai, Iya nemu nama pemisi kitai, nama pengurang kitai, semua nyadi temu Tuhan. Siti pun enda ulih dikelalaika kitai ba Tuhan kitai laban Tuhan kitai, Tuhan ti nemu semua utai menyadi. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di surga. Tuhan kami beterima kasih ke jaku nuan ti udah bejaku enggau kami malam tu Tuhan. Tuhan jaku nuan nang sigi idup Tuhan. Jaku nuan bekuasa Tuhan. Sigi amai Tuhan, nuan Tuhan ti rinduka kami Tuhan. Nuan Allah Taala ti rinduka kami, nuan Tuhan ti rinduka kami. Deh alai kami beterima kasih ke pengerindu ti udah diberi nuan ke kami Tuhan. Tuhan kami nemu pengerindu nuan enda kala berubah ngagai kami. Pengerindu nuan Enda kala ngelengkaka kami, Tuhan. Laban kami nemu pengerindu Nuan enda enda sama, enda sebaka enggau pengerindu mensia. Kami nemu pengerindu mensia nemu berubah, Tuhan, tang pengerindu Nuan enda kala berubah. Dek alai Tuhan kami beterima kasih ke pengerindu ti datai ari Nuan Tuhan. Enti nadai Nuan sapa meh kami tu Tuhan. Dek alai kami Tuhan, kami beterima kasih ngagai Nuan. Kami beterima kasih mega ke jaku Nuan sentiasa nempa kami. Kami beterima kasih ke jaku Nuan sentiasa madahka kami nama ti tindak betul dikereja kami. Semua nya dipadahka Nuan. Dalai kami beterima kasih Tuhan. Nadai jaku bukai ulih disebut kami ngagai Nuan Tuhan. Tang Nuan nemu ati kami. Nuan nemu runding kami. Kami rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami Tuhan. Enggau pengabis akal kami Tuhan. Laban kami nemu Nuan Tuhan kami, Nuan Raja kami. Adai Tuhan lebih ari Nuan, Tuhan. Tuhan diatu Tuhan bala madik kami dini alai sida ba ruang bilik sida iya Tuhan. Benung ngabi masa berandau enggau Nuan. Tuhan Nuan nemu masalah sida. Enti nyema sida iya sakit Nuan ngerai ke sida Tuhan. Enti nyema sida iya suntuk Nuan ngemenuh ke keperluan sida Tuhan. Enti nyema sida iya Tuhan. Bisi penusah nuan ngelantangka sida ya Tuhan. Oh Tuhan terima kasih Tuhan. Haleluya Tuhan. Tuhan kami mega besampi ke bala menyadi kami Tuhan dini alai sida ya diatu awak ke nuan merekat ke sida dalam pengawa sida ya baik sida ke bedau bisi pengawa mega nuan merekat ke sida ya. Glory ke nama nuan. Oh haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan laban nuan dah ngiring gempuru kami ari pun tadi sampai ke penembu ya Tuhan. Haleluya. Terpuji nama nuan. Kami nyerah ke semua sampi kami di dalam nama nuan, nuan meh Tuhan enggau juru selamat kami. Amen. Ok, terima kasih. Tuhan memberkati.